Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Kemudian halaman 52, berakhlak dengan nama Tuhan kita Al-Muhsi. Al-Muhsi, nama Allah Ta'ala yang ke-58. 58 sudah. Yang artinya maha menghinggakan atau maha menghitung. Jadi Allah Ta'ala maha menghinggakan atau maha menghitung. Maka Al-Muhsi gabungan antara Al-Alim dan Al-Hasib. Jadi Al-Alim dengan Al-Hasib. Alim mengetahui, hasib artinya orang yang menghisab. Nah, jadi Al-Alim dengan Al-Hasib lalu disebut namanya Al-Muhsi. Nah, itu. Ini kalau barangkali nih lah, kalau ibaratnya dokter, Al-Muhsi ini barangkali dokternya spesialis. Gitu. Kan dokter tuh ada dokter umum, ya kan? Dokter umum itu inya barangkali seberataan dipelajarinya. Cuma mempelajarinya barangkali kada mendetail jua. Nah, oleh karena itu, imbah jadi dokter umum, melanjutkan sekolah, lalu jadi dokter spesialis. Handak spesialis apa umpama? Nah, barangkali Al-Muhsi itu ibaratnya kita dokter tuh dokter spesialis. Nang tahu sampai rinci-rinci nang halus-halus itu nah. Itu Al-Muhsi namanya. Nah, ibaratnya orang alim pulang. Tadi kan dokter nih. Kita beralih ke orang alim pulang. Ibaratnya orang alim tuh barangkali al-alim al-allamah. Alim dan bersangatan alim. Al-alamah itu ada bahasa lain namanya mufannin namanya. Fan itu artinya ilmu. Kalau mufannin itu menguasai seluruh pak-pak ilmu. Nahunya, sarafnya, mantiknya, balaghahnya, ilmu arudnya, ilmu kawafinya, ya kah? Ilmu ma'ani, bayan badi'nya, dan ilmu syariatnya, ilmu syar'inya, fikihnya, tauhidnya, tasawufnya, hadisnya, tafsirnya. Alim itu namanya disebut mufannin namanya. Nah, itu al-muhsi. Cuma muhsi muqayyadan. Kalau muhsi mutlakan itu Allah. Jadi kalau kita masuk ke muhsi hakikatan kada kawa jua. Karena muhsi itu adalah sifat Allah, nama Allah. Nang kawa bujur-bujur mahinggaakan tah. Nah, jadi sekali lagi ini sekadar perbandingan aja supaya kita paham. Al-Muhsi kita makhluk, nah, namanya muhsi muqayyadan, ibaratnya dokter, dokter kah ngarannya ta? Nggih, kalau U bulat doktor. Kalau doktor U bulat itu S3 lah. S3 lah. Kalau dokter pakai E itu yang besusuntikan tu nah. Cuma kita nih menyambat dokter tuh doktor ai berataan. Sudahlah besuntik ke doktor jar. Itu kita nih, ulun gin bahanu taumpat jua bahanu. Bahanu ingat ta atau anu ai, terbida ai mana doktor, mana dokter. Nah, itu ta. Kalau S3 doktor, kalau di rumah sakit dokter. Nah, gitu. Jadi ada dokter spesialis. Nah, itu al-muhsi muqayyadan namanya. Itu ke makhluk. Ke makhluk. Dasar anunya, bidangnya sidin. Nah, bukan dokter umum lagi, spesialisnya. Ibaratnya guru, ke guru pulang. Itu namanya mufannin namanya. Mufannin, membidangi seluruh fan. Bukan alim lagi, al-allamah, taknya tak lil mubalaghah, bukan tak li taknis. Artinya bersangatan alim, al-alim, al-allamah. Artinya alim luar biasa. Nah, itu namanya al-muhsi muqayyadan, itu ke kita. Adapun Allah muhsi jua. Apa muhsi? Al-alim bi jami'il ma'lumat. Al-alim bi jami'il ma'lumat. Ya kah? Tafsilan wa ijmalan. Jadi Allah itu mengetahui seluruh apa aja maklumat, baik secara ijmalnya, baik secara tafsilnya. Kadada nang ijmal haja sampai tafsil-tafsilnya. Itu namanya adadan namanya. Itu namanya al-muhsi. Adinta. Jadi sekali lagi ulun ulang, al-muhsi kita pecahkan dua. Ada muhsi itu muqayyadan, itu muhsi muqayyadan itu muhsi indan nas, di sisi manusia. Ada muhsi itu mutlakan. Muhsi mutlakan itu indallah, itu di sisi Allah. Kita ambil contohnya manusia ini kan dalil supaya kita mudah mengenal Allah. Allah ulahakan caramin, Allah ulahkan gambaran. Bukan cuma ingatakan pasan sebuting, manusia itu bukan Allah. Paham ai kalo? Nah, sama itu. Apa contoh muhsi muqayyadan indan nas? Contohnya ibaratnya dokter, tadi dokter apa namanya? Spesialis, dokter spesialis, bukan dokter umum aja. Ibaratnya urang alim itu al-allamah, bukan al-alim aja, al-allamah. Ulun menyambat namanya mufannin, ahli di bidang pan-pan ilmu, pak apa aja sidin menguasai. Itu namanya al-allamah, mufannin namanya. Nah, itu namanya al-muhsi. Al-muhsi. Sidin kawa mahinggaakan seluruh ilmu. Cuma di sisi manusia, tatap ai kita ni ada kurang. Ngarannya gin muqayyadan. Sasugih-sugih manusia, sabanyak-banyak baduit, ya kalo, tatap hukumnya fakir jua. Saalim-alim kita, tatap hakikatnya jahil jua. Karena alim nang sebenarnya adalah Allah. Oleh karena itu, al-muhsi hakikatannya adalah Allah. Cuma Allah Ta'ala itu handak manampaiakan. Artinya kan makhluk haja ada spesialis, makhluk haja ada nang membidangi. Kok masa Tuhan pencipta makhluk kada harat? Pasti harat Khalik pada makhluk. Tuhan handak maulahakan caramin tadi. Allah handak maulahakan gambaran tadi. Allah handak maulahakan tamsil contoh tadi, takribul paham. Artinya manusia kan melihat, kok masa Tuhan picak? Manusia kan mendengar, kok masa Tuhan tuli? Manusia kan bapandir tuh, kok masa Tuhan bisu? Lalu timbul nang sifat ma'ani, nang kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Paham ai kalo? Karena kada masuk akal. Yang dicipta mendengar, melihat. Yang dicipta nih, yang mencipta tuli leh. Kada cocok. Yang dicipta mufannin, dokter spesialis, kok masa Tuhan kada tahu leh lawan hambanya, lawan ciptaannya. Oh, jadi Allah menciptakan makhluk ada nang ditajalii Tuhan, ditajalii. Gitu. Api itu kan panas toh, api itu kan panas. Supaya urang lain tahu pada api itu panas, ya kah? Maka si wasi itu diparakakan ka api. Maka wasi itu kada lawas rasanya dijapai panas. Padahal panas itu sifat besi atau Sifat wasi, sifat besi, atau sifat api? Sifat api. Cuma betajali ke mana? Ke wasi. Jadi kita ini sama, hakikat alim tuh Allah. Cuma kita ditajalii aja alimnya. Jadi kita nih ketika alim, ketika sugih, ketika spesialis, jangan sombong. Karena hakikat al-muhsi Allah, hakikat alim itu Allah, hakikat sugih itu Allah. Nah, ninta, mudahan hati kita kaya itu. Amin. Mun kada ingat sombong tak? Kada ingat sombong tak? Nah, sama itu. Nah, itu dulu arti muhsi. Dalilnya, dalilnya. Ada dalilnya di Quran. Firman Allah Ta'ala, "Liya'lama an qad ablagu risalati rabbihim wa ahata bima ladaihim wa ahsa kulla syai'in adada." Surah Al-Jin ayat 28. Itu akhir surah. Surah Jin itu ada 28 ayat. Berarti terakhir surah ini nih. Ayat terakhir. Ayat terakhir surah Jin. Di Mekah tuh ada namanya Masjid Jin, Masjid Jin. Nah, kita percaya ada jin, betul lah. Nang makhluk nang kada kelihatan tuh, nah, kita percaya. Mukallaf jua nya betul. Diminta. Bisa Jumat mengajinya, bisa Jumat mengaji. Jumat mengajinya mukallaf jua nya ta. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Berarti orang mukallaf itu dua jenis. Sakalain ya ngarannya. Sakalain itu artinya sakal itu kan berat. Sakalain itu artinya dua orang yang diberati. Siapa tuh? Manusia lawan jin. Sakalain namanya. Mukallaf, mukallaf tuh diberati, dibebani, dibebani perintah syariat. Nah, dalilnya di dalam Al-Quran surah Jin ayat 28. Liya'lama an qad ablagu, supaya mengetahui Allah. Liya'lama, supaya mengetahui Allah. Cuma pian catat, liya'lama di situ ilma zuhurin, akan ilmu nang nampak. Nah, ilma zuhurin, akan ilmu pengetahuan nang nampak. Sebenarnya Allah Ta'ala itu kada dinampakakan gin Tuhan tu tahu ai. Tahu ai, Tuhan tu tahu. Cuma mengapa ilmu itu jadi dinampakakan? Supaya urang lain umpat tahu. Ibaratnya guru tu lah betakon lawan kakanakan ulangan nih. Ya kala? Ayo, kama maiton, maiton jadi apa? Jadi hantu ja. Bujur jua lah. Bediri urang mati ya kala. Inta. Nahunya neh, kama Zaidun. Jadi apa Zaidun? Nah, guru betakon tu jangan dipadahakan bungul. Pian kada tahu kah guru jar. Nah, gitu. Sidin tahu ai. Cuma sidin handak ilma zuhurin, urang lain umpat tahu. Nah, itu ngarannya te liya'lama ta. Nah, dinta. Berarti ada hubungan ayat sebelumnya, ayat ke-27. Ada kisah nabi, kisah rasul, kisah malaikat. Nah, dinta. Kisah nabi, kisah rasul. Mengetahui apa? An, an tu annahu, an tu an mukhaffafah. Nya an mukhaffafah berbeda dengan in mukhaffafah. Kalau in mukhaffafah itu kada beramal. Kalau an mukhaffafah itu beramal. An ay annahu, akan bahwasanya, hu-nya damir sya'an, damir kisah kadada kembalinya. Qad ablagu, sungguh menyampaikan, sungguh telah menyampaikan mereka rasul. Wawnya tu ar-rusul. Ya kah? Berapa jumlah rasul? Ada yang memadahkan 312, ada yang memadahkan 313, ada yang memadahkan 314. Kesimpulan, Allah haja nang ihsa, Allah haja nang tahu, Allah haja al-muhsi. Nah, dinta. Yang tadi kan perkiraan masing-masing, ijtihad masing-masing. Nah, dinta. Jadi sungguh menyampaikan mereka rasul risalati rabbihim, akan risalah-risalah Tuhan mereka. Risalati rabbihim. Dinta. Nabi Adam, ya kalo, sampai Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu 25 rasul nang wajib kita ketahui. Nggih, padahal rasul itu lebih pada 25. Allah banyak beisi rasul, tidak ada yang mengetahui kecuali Allah. Itulah disebut namanya imannya iman ijmali namanya. Adapun iman tafsili, ya nang 25 rasul aja. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Nah, di 25 rasul. Nah, padahal rasul itu bukan inggan 25, banyak. Seapa banyaknya? Nah, Allah haja al-muhsi. Allah haja nang mahinggaakan, Allah haja nang tahu. Nah, sama itu. Wa ahata bima ladaihim, dan meliputi Allah. Ahata itu ada huwa, kembali ke Allah. Cuma dikehendaki Allah, disebut Allah, dikehendaki ilmunya. Paham ya lah? Jadi wa ahata, wa ahata, dan meliputi Allah. Ai ilmuhu, yakni ilmunya Allah. Ya kalo? Nah, yakni ilmunya Allah. Jadi meliputi Allah maksudnya meliputi ilmunya Allah. Bima ladaihim, dengan sesuatu di sisi Rasul. Ma qalbun, hati. Ma qaulun, pamandiran. Ma fi'lun, perbuatan. Apa aja di hati Rasul, apa aja pamandiran Rasul, apa aja perbuatan Rasul, seberataan diketahui Allah. Bi a'yunina. Iya kan? Bi a'yunina. Anu, dengan pandangan kami. Gitu. Jadi apa aja Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu diketahui Allah, dipantau Allah gitu nah. Gitu. Kena turun ayat, kena turun surah, ada asbabun nuzul, kena timbul hadis, ada namanya asbabul wurud. Ya kan? Hadis Nabi itu wahyu itu. Wahyu. Nang Allah limpar di hati Nabi kita, lalu keluar kata-kata nang indah, nang luar biasa kalau memaham hadis. Kita lah munnya belajar Quran lawan belajar hadis. Darut Tafsir wal Quran nah. Itu ibaratnya mandulang tu dasar padang intan. Bebia nang ma itu betuyuk sudah mutiaranya. Wah, ini tetap. Jadi oleh karena itu langkar banget munnya sudah nang fikih, tasawuf, tauhid tu nah tuntung sudah ya kalo, nang fardu ain tu nah bagus banget tu belajar tafsir, belajar hadis, bagus banget itu tetap. Ya kalo. Nah, itu luar biasa nang ilmunya tu nah. Ilmu nang kalam Allah yo, kalam Nabi Muhammad yo. Gitu, nang maklumat istinbatnya tu nah, fawaidnya tu luar biasa. Nah, itu nang disungkil-sungkil, didulang-dulang, diistinbat, diistikhraj, itu luar biasa. Nah, itu. Nah, jadi Allah Ta'ala itu meliputi bima ladaihim, apa nang di sisi Rasul itu. Wa ahsa kulla syai'in adada. Nang ini nang kita sahid. Ada kalimat ahsa? Kalau kita bertasrif, tasrif 10, ahsa, yuhsi, ihsaan, fahuwa muhsin. Munnya bealif lam, al muhsi. Itu kah? Ya kalo, fahuwa muhsin, wa ja'aka muhsan, ahsi, la tuhsi, muhsan, muhsan, mihsan kadada. Sim alafnya kadada, silasi, mazid, mazid tu kadada. Nah, jadi ahsa itu, nah, di sinilah maka timbul ahsa itu al-muhsi. Jadi al-muhsi nama Allah yang ke-58 itu diambil daripada fi'il madi daripada ahsa yuhsi ihsaan, wa ahsa kulla syai'in adada. Adada itu jadi tamyiz. Tamyiznya muhawwal anil maf'ul. Muhawwal anil maf'ul. Berarti kalau kita takdirakan sama ini, wa ahsa adada kulli syai'in. Allah Ta'ala itu menghinggakan akan bilangan tiap-tiap sesuatu. Apa aja bilangan tiap sesuatu, Tuhan mengetahui hinggaannya, bilangannya, kada kurang, kada lebih. Kalau bahasa kita wahini, Allah Ta'ala tuh jagau matematika. Istilah lah. Lawan bu untung ai Al-Quran itu, ada urang meneliti Al-Quran, urang kafir pintar matematika, ternyata di Al-Quran tuh luar biasa. Luar biasa. Itu luar biasa, Al-Quran itu luar biasa. Ada matematika nang bentuk surah, bentuk ayat, bentuk huruf, bentuk jumlah kalimat. Itu tak. Jadi Tuhan tuh kada ada nang apa yo? Kada ada nang kebetulan tuh kadada. Kada ada nang kebetulan tuh kadada. Dasar wa ahsa kulla syai'in adada tuh. Luar biasa. Hitungannya tuh pas. Gitu. Ini rasa ulun lah, rasa lah. Urang yang jadi tukang jahit, urang tuh pintar bejejahit. Kira-kira urang tuh pintar lah behitung. Siapa tukang jahit di sini? Harus pintar ukur. Munnya tidak, katiaknya apa aja kehalusan katiak. Paham? Jadi wa ahata bima ladaihim, bukan ahata lagi, wa ahsa kulla syai'in adada. Sama itu. Oleh karena itu kan alim plus al-hasib digabung dua lalu menjadi al-muhsi. Kada usah gin tukang jahit nah. Tukang rumah, tukang bangunan. Kira-kira bubuhannya tuh kira-kira berhajat lah lawan ilmu bahitung. Ya nang pulpen di talinga ta. Cobaan kada bahitung, miring dinding rumah urang. Ya kalau buntung. Jadi kayaknya harus pintar berhitung. Harus pintar berhitung. Itu hanyar tukang, apalagi Allah nang menciptakan nang bumi di langit, bulan di langit pertama, matahari di langit keempat. Cobaan tapa huruf? Lunuh kipas Upin Ipin lawan ayam goreng. Bah, kada gegampangan ikam, Tuhan tu pasti waah muhsinya noh. Karena buntungnya munnya sebuting kita salah hitung, hancur alam nih. Hancur alam nih. Tukang jahit harus bisa berhitung, tukang rumah harus bisa berhitung. Napa lagi nang betul-betul berhitung? Pon? Apa guru? Apa jar? Oh, berjualan. Iya, benaran. Inggih. Ulun dengar beanakan tadi. Bejualan, bujur bejualan. Bedagang guru lah. Bedagang, bedagang. Munnya bungul rugi untungnya. Bujur jua. Kan? Bedagang, bahari guru, jar guru bahari, urang sugih itu ja menurut kadar kepintaran. Kepintaran apa? Kepintaran bedagang. Nah, urang pintar bedagang pasti pintar behitung untung rugi. Han, jadi kada mau, kadada bisa behitung nang ihsan itu nah. Nah, dintata. Cobaan kada bisa, rugi. Rugi, bujur itu ta. Ya kalau buntung, apa aja buntungnya pasti ada perhitungan. Pasti ada perhitungan tuh ada. Pasti ada bilangan tuh ada. Ya kalau bulan ada bilangannya. Ya kalau buntung, jam ada bilangannya. Ya kalau buntung, hari ada bilangannya, minggu ada bilangannya. Ya kalau, nah dintu kada mau kada ada bilangannya buntung ai. Itu tak. Ih, jeriji kita gin ada bilangannya nah. Ya kalo, 10 jeriji kita. Kada tiga tak? Ya kalo, lima lima. Kan bagusnya lah, ada gampangan. Ada tuh Tuhan maulahakan buntung ai itu. Jantung kita, ya kalo, ginjal kita dua. Ya kalo buntung, paru-paru kita dua. Han? Ya kalo, jantung satu. Ya kalo, nah dintu tak, bah kada gagampangan, hati kita satu. Liver kan ngarannya, batu empedu di bawah mengawani. Ya kalo, nah bah kada gampangan ya. Dan andakannya tuh bagus, itu pasti ada perhitungannya tuh. Nah kaya mobil jua, urang maulah mobil tuh pasti ada anunya, oh hitungannya. Ini di sini, di sini, sini. Tuh kada mau kan andak bebarang haja jar, kada mau. Andak bebarang haja tuh kada mau. Kada mau. Kada mau. Jadi sebenarnya apa haja gawian pasti ada perhitungannya. Pasti adanya tukang satil mikrofon nih gin pasti ada hitungannya. Ya nang satu, satu, mulai bahari satu aja. Napakah hitungannya itu nah, jangan setoreng supaya jangan kanyaringan sampai ke langgar sebelah. Gitu ya kalau ada hitungan ampun urang tuh nah. Kaya apa jangan mengganggu, kaya apa jangan setoreng, kaya apa nyaman didangar. Ada hitungannya ampun urang. Kada mau pang sambalang pulas suara. Bujur pandir ulun, pasti ada al-muhsi itu harus ada. Nah, dintu apalagi Tuhan, masya Allah dintu. Pian-pian kada usah gini tuh nah, bebinian di dapur aja nah, pasti ada hitungannya. Ya Allah, maambil ke sindok. Nah, apa rasanya lih jar? Aku tidak bisa berhitung. Ayo jar, pian bang, ayo. Hambar di sidin, tambahi uyah sedikit. Tambahi uyah. Haro. Masin jar. Tambahi banyu. Hambar jar. Uyah pulang. Hibak panci banyu aja. Kada beakal sama sekali. Itu kada bisa dihitung ngarannya. Mauyahi kada bisa dihitung, membuat kada bisa menghitung. Artinya kan kada usah tukang, kada usah tukang jahit, tukang rumah, kada usah bedagang, bebinian di dapur gin harus ada perhitungan. Dah mau dah berhitung al-muhsi itu. Jadi Allah itu wa ahsa kulla syai'in adada, apa langkar ih? Apa langkar ih? Langkar. Nang sehari 24 jam tuh pas kembuntung ai, munnya kada pas bangkup planet. Cobaan kan kada langah. Ada tuh rahasianya mah, ya Allah ya Rabbi, pas busingannya tuh. Jadi nang beputar planet, beputar-putarnya kada beranjah inya. Inya pas anunya. Cobaan galai saikong. Nah, itu tuh bahaya gitu tuh. Gitu. Jadi alhasil tidak ada orang yang hebat, orang yang harat kecuali Allah. Allah tuh luar biasa. Jadi semakin kita melihat ciptaannya, kita pikirakan makhluknya, nampak kudrat Allah situ, kudratun zahirah. Allah itu sayang, Allah itu rahmah, Allah itu kudrah. Nah, gitu nampak benar. Nah, kita lihat. Artinya ilmu Allah meliputi dengan apa jua pada mereka, dengan ia menghitungkan akan tiap-tiap sesuatu cara bilangannya. Nah, oleh karena itu ada ulama maartii al-muhsi. Di mana ulihi al-muhsi itu artinya dua buting. Di mana ya di ayat ini. Nah, sama ini nah. Ma huwal muhsi? Apa itu al-muhsi? Yang pertama, al-muhsi huwallazi Ahata bikulli syai'in ilma. Al-Muhsi itu adalah huwallazi, dia Allah. Ahata, yang meliputi Allah, bikulli syai'in, apa jua sesuatu diliputi Allah, ilman, menjihad. Menjihad apa? Menjihad ilmu. Ini tamyiz muhawwal anil fa'il. Kalau ada dan, tamyiz muhawwal anil maf'ul. Berarti kita tandar fa'il jadi mudaf ilaih, tamyiz kita ulah fa'il karena muhawwal anil fa'il, tamyiz muhawwal anil fa'il. Berarti ahata bikulli syai'in ilma, ahata ilmuhu. Asalnya kan ahata, ahata Allah, meliputi Allah dengan tiap-tiap sesuatu, menjihad ilmunya. Maksudnya meliputi ilmu Allah dengan tiap sesuatu. Jadi setiap sesuatu apa aja pasti diketahui Allah. Kullu syai maklumun indallah. La majhulun indallah. Kadada sesuatu tu nang kada diketahui Allah. Kalau ada nang sebuting tertinggal, aku jua kada tahu nang itu, beda. Allah tu sunyaan tahu. Dimapa Tuhan kada tahu, ciptaan sidin. Kok masa kada tahu? Sidin mencipta, kok masa kada tahu lawan ciptaan? Kan itu tah anu pahamannya. Jadi itu arti Al-Muhsi. Jadi Al-Muhsi itu apa? Allah Ta'ala meliputi seluruh sesuatu dengan ilmunya. Itu arti Al-Muhsi. Pokoknya Allah Ta'ala tuh alim bener dah. Alim. Nah, yang kedua, yang kedua, yang kedua. Di sini pang ulihi ta'rif nah. Ulihi ta'rif. Ma huwal muhsi? Apa arti al-muhsi? Al-muhsi huwallazi ahsa kulla syai'in adada. Muhsi itu apa? Huwallazi, yaitu Allah. Ahsa, yang menghinggakan Allah, yang membilangkan Allah akan tiap-tiap sesuatu menjihad hitungannya. Ini muhawal tamyiz, muhawal anil maf'ul. Karena kulla syai'in itu kan maf'ul bih. Ahsa fi'il, huwa fa'il, kulla syai'in maf'ul, adadan tamyiz. Cuma tamyiznya anil maf'ul bih. Berarti kita ulah takdir sama ini. Berarti ahsa adada kulli syai'in. Allah Ta'ala tuh mengetahui, menghinggaakan akan bilangan tiap sesuatu. Tuhan tahu betul. Jadi kadada nang kurang, kadada nang labih. Karena mun ada kurang, kena katiaknya sasak, katiak baju. Munnya labih, kena kalunggaran. Apa aja dikayah Tuhan tuh gawiannya pasti pas. Selesai dah. Sama itu aja. Kadada nang kada pas. Kadada nang kada pas. Di sisi Allah, di sisi Allah. Di sisi Allah kadada nang kada pas. Nang kada pas tuh ujar nafsu kita. Mudahan kita ridho apa nang dikehendaki Allah. Nya pas, buntung ai pas. Jadi munnya Tuhan lah mendatangkan ujian sama ini sangka baik. Tuhan tuh munnya meunjuk ujian nang itu tuh ka masing-masing kita nih, kan lain-lain ujian nih. Ada nang diuji ekonomi, ada nang diuji rumah tangga, ada nang diuji anu, macam-macam ujiannya. Ya Allah, macam-macam ujiannya. Sama ini aja beruntung ai. Allah Ta'ala itu meunjuk ujian pasti pas. Pas apa gerang? Kita insya Allah mampu menjalaninya. Kan? Kada mungkin kalau beruntung guru tuh nah, guru urang tuh alim hakim, guru tuh alim hakim. Pertanyaan aliyah Ibnu Aqil diunjuk lawan ibtida. Hanyar belajar Jurumiyah, manga inya. Itu ta, kalau bahasa kita kada pintar guru ta. Tahiring kupiahnya. Nah, pasti kan pertanyaan ibtidaiyah, ibtidaiyah, pertanyaan sanawiyah, pelajaran sanawiyah, pertanyaan aliyah, anu ilmunya paknya kitab aliyah. Dintu jua kita. Kada mungkin Tuhan tu maunjuk sesuatu masalah nang kita kada mampu. Hamela, nang kada mampu tu kita kada ingat Allah. Nang kada mampu itu kita kada tarji kepada Allah. Nang kada mampu tu kita kada rida, kada iktimad ke Allah. Itu yang maulah kada mampu. Nah, gitu. Sama itu buntung. Pokoknya sama ini kadada pang nang kada pasnya. Pas berataan. Nang kaya susunan motor, kaya susunan nang di awak kita ni nah. Jantung di sini, ya kala? Ya kala? Ya kala? Paru-paru di sini, usus besar di sini, usus kecil di sini, ya kala? Liver di sini, pankreas di sini, batu empedu di sini. Bah, kada gegampangan buntung ai. Kada gegampangan. Gitu. Kada gampangan. Alhasil Allah itu pasti pas. Allah itu ahsa kulla syai'in adada. Gitu. Nah, sambungannya. Oleh karena itu, kaul mu'tamad jumlah rasul banyak, banyak yang Allah saja mengetahui bilangannya. Titik. Berapa jumlah rasul? Jawabannya banyak. Allah aja nang mengetahui bilangannya. Sekalipun ada kaul yang membilang 312 atau 313 atau 314 atau lainnya. Dinta. Nya sengaja buntung ai mengapa ada khilafiyah. Lihat fikih. Ya kah? Ada fikih Syafi'i, ada fikih Maliki, ada fikih Hambali, ada fikih Hanafi. Terkadang mereka ittafaqa, terkadang mereka ikhtalafa, terkadang ittafaqu, terkadang ikhtalafu. Mengapa jadi ada ikhtilaf? Dalil menunjukakan nang alim tu Allah aja. Nang alim tu Allah aja. Nang alim tu Allah aja. Berarti ilmu kita sebatas zaniyah karena al-ijtihad ala sabili zon. Al-ijtihad ala sabili zon. Zon Imam Syafi'i tagatuk bini batal. Ya kalau sahwat kada sahwat batal. Abu Hanifah basusubarangan lawan Imam Syafi'i. Zon, zon, ijtihad. Ijtihad Abu Hanifah tagatuk bini atau menggatuk sahwat kah kada sahwat kah, memayung kah tapih kada kah. Kan paham jua kah? Kada batal. Itu besuberangan lawan Imam Syafi'i. Imam Malik sama lawan Ahmad bin Hambal. Sidin betafsil, munnya besyahwat hanyar batal. Mun kada besyahwat kada batal. Kada batal. Yang mana yang bujur? Itulah ijtihad. Itulah ijtihad. Yang bujur itu di sisi Allah aja nang tahu. Berarti hakikat alim siapa? Allah. Jadi Imam Syafi'i kada mau sombong, Abu Hanifah nang kada mau sombong, Imam Malik kada sombong, Ahmad bin Hambal kada sombong. Mengapa kita anak buahnya nang sombong? Jurumiyah gin kada tamat lagi. Sombong banget sudah. Kada ini mamukul hati diri ngini nah. Iya kalo. Nah, tetep untung ai. Nah, jadi alhasil nang alim tu Allah aja. Alif lam mim. Apa aja artinya? Allah a'lamu bimuradihi. Allah aja nang tahu dengan masuknya maksud daripada alif lam mim. Sekalipun ada yang mengartii alif itu adalah rumus daripada Allah. Ya kah? Sedangkan lam itu Jibril, il, lam, lam itu kan ada lam Jibril, mim itu Muhammad. Itu ba'du mufassirin. Ada lagi mengartii selain itu. Cuma tatap ai Allah aja nang tahu. Nang kaya apa aja tafsirnya Allah aja nang tahu. Nah, dintu. Jadi alhasil memang manusia itu ikhtilaf, ada perbedaan. Ya kah, Allah sanghaja menjadikan ikhtilaf karena Tuhan handak menampakakan, inggih, nang alim tu aku aja, jar Tuhan. Alim tu aku aja, jar Tuhan. Oleh karena itu ada istilah al-khilaf baqin ila yaumil qiyamah. Khilafiyah itu kakal sampai hari kiamat. Oleh karena itu di dunia ini kada sunyi daripada urang mukmin, daripada urang kafir, ya kah? Si mukmin ni pulang, si mukmin ni pulang kada sunyi pulang daripada urang nang muti'un, nang taat, ada nang asin, nang maksiat, ada nang sembahyang, ada nang kada sembahyangan. Islam ai urangnya. Ya kalo? Nang si asin ni pulang, nang si maksiat ni nah, nang si maksiat ni pulang ulun pacahakan pulang. Si maksiat ni pulang kada sunyi jua tu anu, daripada bertaubat. Ada nang kada sing taubatan sampai ke mati. Mudahan dosa kita diampuni Allah. Mudahan kita mati husnul khatimah. Ada jua urang tu maksiat gawian, cuma betaubat inya. Nang gawian bahari tu kada lagi digawii. Nyasal inya. Han? Cuma itu pang warna manusia, warna manusia. Nang kada betaubat tu pulang pecah pulang. In syaa ghafara wa in syaa adzaba. Munnya Tuhan menghendaki diampuni, berkat salawat kah, berkat syafaat kah, berkat doa urang banyak kah, berkat anaknya kah? Ada di dalam kitab tu ulun tadapat pian, ada urang ahli maksiat. Ahli maksiat pang. Nggih. Mati inya dengan maksiatnya, dak betaubat inya matinya, disiksa di kubur. Disiksa di kubur. Dipinya nih. Disiksa di kubur, di neraka biasa berarti. Gitu. Cuma si ahli maksiat ini mati maninggal bini. Bininya betianan. Bini betianan. Sakalinya lahir, ganal, sekolahnya Darul Ma'rifah kah sekolah? Ibaratnya gitu lah. Itu di Arab kisahnya ini. Sekolah mengaji, ya kalo bentang. Sakalinya inya belajar apa? Belajar bismillah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Baca bismillah, handak makan babismillah, muruk baju, pokoknya bismillah dilajari guru. Maambil sesuatu bismillah, meletakkan sesuatu bismillah. Sakalinya beuntung ai, kuitannya di kubur tu lapas siksaan. Lalu bertanya inya, artinya, "Wahai malaikat nah, apa ulun kada disiksa lagi? Mengapa kubur ulun jadi luas, asalnya sempit? Mengapa kubur ulun tarang, asalnya gelap? Mengapa kubur ulun dingin, nyaman, asalnya panas? Mengapa ulun kada dipukul?" Anu, dibebaskan. Nah, pengaruhnya orang itu. Dibebaskan tu apa? Hah? Kompisisasi. Nah, punya dibebaskan lah. Nang kaya Tom Limbong jua kan tu, nah, pengaruhnya tu. Hah? Amulisi. Abulisi. Nah, punya sama itulah. Ada pengampunan. Nah, di situ, ai, apa nih? Inggih. Oh, sakalinya ujar malaikat, berkat anak ikam sakulah, belajar Al-Quran, hanyar ayat pertama Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim. Inya handak makan babismillah, muruk baju babismillah. Ya kalo, naik kalayangan babismillah. Punya bismillah aja, inya tadi bismillah aja. Bismillah tuh dengan menyebut nama Allah pengasih dan penyayang. Kok masa kuitannya dicatok? Kakanakan tu nah rancak membaca bismillah, menyebut nama Allah pengasih penyayang. Aku supan, jar Tuhan. Aku supan, jar Tuhan. Anaknya tu abahnya, kalau tu abahnya kucatok tu abahnya. Nggih, anaknya menyebut namaku pengasih penyayang. Kok kuitannya dicatok? Itu namanya in syaa gafara bibarkatil waladin soleh. Mudahan kita bisi anak, mudahan bauntung, bauntung. Amin. Qurratul ain, memberi syafaat saurang. Ya kalau bauntung. Jadi bauntung ai manusia, manusia tuh pecah dua. Pecah dua, ada kafirun, ada mukminun. Si mukmin ini nang beriman, nang sudah Islam nih, nah, pecah dua. Ada nang penyembahyang, ada nang kada bersembahyang, ada mutiun taat, ada asin maksiat. Ini maksiat ni puntang buntung. Maksiat ni pecah dua pulang. Ada taba, ada lam yatub, ada nang bertaubat, ada nang sampai mati kada sing taubatan. Kita berdoa mudahan dosa diampuni Allah. Siapa hidup ni kada maksiat, nabi kada, wali kada. Muntung bisa nguyai urang, mata ni bisa maitihi nang kada bagus, talinga bisa mendengari macam-macam. Ya kalo, cuma mudahan dosa diampuni Allah. Sembahyang taubat, baca istighfar Hasan Basri, ya kalo, bantang. Nah, di nah, nang kada bertaubat tadi pulang, nang kada bertaubat tadi mati tu nah kada bertaubat, ya kalo, pecah dua pulang, in syaa gafara wa in syaa adzaba. Fi masyiatillah, sarah Tuhan ai lagi ta. Sarah Tuhan ai lagi ta. Nah, gitu. Nah, sudah. Adab-adab. Sepantasnya bagi Abdul Muhsi, itu kah? Nah, inggan situ, inggan situ, sallallahu ala Muhammad. Insya Allah kita sambung. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita soleh solehah. Mudahan kita mati husnul khatimah. Jangan ada hutang lawan Allah, jangan ada hutang lawan hambanya Allah. Al-Fatihah.